Selâm aleyküm, studiya, selâm aleyküm, ürmetli vatandaşlarımız. Biz şimdi Türkiyede bulunamız, İstanbulda. Mında Qırımtatar künleri adlı merasim ötkerile. Qırımdan yigirmiden ziyade insan keldi. Bizim vatandaşlarımız mında öyle meraqlı sergi azırladılar. Foto sergi de var mında. Bizim yarımadamıznıñ, bizim halqımıznıñ yaşayışı taqdim etile, numayış etile. Mına, belli bizim Qırımda yaşağan fotoressamlar öz işlerini taqdim eteler. Şimdi mında da var bizim öyle milliy urbalar, milliy üslübinde yapılğan. Bu bizim Qırımtatar müzeyimiz azırladı bu sergini. Ve aytmaq isterim ki, bugün tögerek masalar da olacaq mında, Türkiye ve Qırım arasında işbirlik qonular da muzakere etilecek ve tolu malümatnı bizge Qırımtatarlarnıñ dernekleri federatsiyasınıñ reberi Ünver Sel daa tolu malümat bizge aytacaq. Selâm aleyküm, Ünver bey, bugünki merasim aqqında ne aytmaq isterdiñiz, ne azırladıñız, ne olacaq? Bu bizim Türkiyede 2018 senesiniñ Aralık ayında Ankarada Qırımtatar kültür günleri düzenlemiştik. Bu sefer de İstanbulda Qırımtatar Kültür Festivali olaraq böyle bir organizasyonu yapıyoruz. Qırımtatar Kültür Dernekleri Federasyonu, Qırım Kalkınma Vakfı, Uluslararası Qırım Dostları Derneği ve de merkezi Qırımda bulunan Qırım Cumhuriyeti İş ve Kültür Merkezi ve Qırımtatar Halq Şurası beraber bu organizasyonu yapmaktayız. Qırımdan misafirlerimiz var, Qaytarma ansambli oyuncıları ve şarkıcıları, ayrıca sanat erbapları Qırımdan ve Moskovadan misafirlerimiz bu toplantımıza katılıyor. Türkiyeniñ muhtelif şehirlerinden konuklarımız gelecekler. Qırımtatar kültürünüñ elbiselerini, qıyafetlerini, el işlemelerini, kitaplarını, müziğini, folklorunu ve qırımtatar kültürüne ait belgesel film gösterimiz olacaq. Ve biz istiyoruz ki, Qırım yarımadasındaki halqımız da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarınıñ, Türkiyedeki qırımtatar diasporasınıñ kültür çerçevesinde birlikteliğini ve kendileri arasında işlerini geliştirmelerini, qarşılıqlı münasebetleriniñ ilerlemesini sosyal, toplumsal, kültürel bazda halqımızın kalkınmasına yönelik bu özellikleri sergileyerek birlik ve beraberliği sağlamak istiyoruz. Sizlere de hoş geldiniz diyoruz. Millet TV olaraq da Vatanımıza büyük bir hizmet yapmaqtasıñız. Hem Qırımda yaşayan halqımız, hem de diasporamızı qırımtatarlarınıñ güncel konularıyla bilgilendirmektesiniz. Hoş geldiniz İstanbula. Çoq memnün olduq. Hoş bulduq, teşekkür ederim, Ünver bey. Ve hatırlatamız ki, biz şimdi Türkiyede, İstanbulda bulunamız. Mında Qırımtatar künleri festivali olıp keçe. Mına, bir-eki daqqadan soñ er şey başlanacaq. Ve daa tolu malümatnı siz kelecek yayınlarımızdan tapa bilesiñiz. Studiya.